29. oktoobril tähistatakse kogu maailmas insuldipäeva, et juhtida tähelepanu raskele ja ohtlikule haigusele, mille tõttu sureb Eestis pea 900 inimest aastas. Insult ei vali vanust ega ka sugu. Insult jaguneb 8 kõigepealt. On see, kui veresoon läheb katki, tekib aju verevalu. Või vastupidi, veresoon läheb kinni ja tekib aju infarkt. Nüüd veresoone lõhknemine, ehk siis me nimetame seda siis aju verevalumiks või hemoraagiliseks insuldiks. Selle põhjuseks on tavaliselt kõrgvererõhu läbi, kõige enam ikkagi lihtsam, kõige levinum põhjus. Nüüd ajuinfarktil on põhjusi mõnevõrra rohkem, kuid tavaliselt on selle põhjuseks siis ateroskleroos, nii nagu myokardinfarkti puhul või südameinfarkti puhul, aga võib olla ka näiteks erinevad südamerütmihäired, kus siis tromb on juba pärit südamest. Neuroloog Andrus Kreisi hinnangul insulti ära hoida pole võimalik, küll aga saab haigestumist edasi lükata eeskätt tervislike eluviisidega. Samad tegevused või põhimõtted, mis on südame infarkti ära hoidmiseks, käivad ka insulti puhul. Mis ma selle silmas pean? Kõigepealt vältida suitsetamist. See on üks kõige suuremaid ja riskifaktoreid. Alkoholiga ei tohiks liialdada, peaks olema füüsiliselt aktiivne. Võimaliselt jälgida oma kehakaalu, aga võib-olla isegi tähtsam, kui see kehakaalu jälgimine on füüsiline aktiivsus. Ja kui on siis juba tekkinud sellised haigused, mis omakorda riski suurendavad nagu kõrgvererõhutõbi, siis tuleks seda kindlasti väga korralikult ja tähelepanelikult ravida. Või siis, kui on olemas selline haigus nagu kodade või ütleme südame virvendusarütm, süda ei löö enam rütmiliselt, siis on tulevad juba täiendavad ravivõtted. Aga põhiline on see, et haiged või siis inimesed jälgiksid seda, mida arstid soovitavad. Insuldil võib olla palju erinevaid sümptomeid, kuid mõned on siiski selgelt ära tuntavad. Kõige olulisemad on ütleme, ühe keha poole nõrkuse või halvatuse tekkimine. Kas siis käe või jala või ainult käe või ainult jala või mõlema ja kõneäire. Et inimene, kas tema kõne hakkab takerduma või ta ei saa üldse sõnu välja öelda või ta ei saa aru, mis talle räägitakse. Need on peamised sümptomid. Praegu, kus meil on tekkinud võimalus ajuinfarkti ravida, siis loeb väga see kiirus, et aeg on aju. Et tegelikult iga minut on lausa oluline ja see ravi võimalused on piirduvad ikkagi tundidega. Et kui juba haige jõuab liiga hilja haiglas, siis me paraku ei saa teda selles mõttes enam aidata ja võid loota paranemise looduse poolt. Pahatihti seostatakse insulti ka pärilikkusega. Ta ei ole pärilik, kuivõrd tegemist on niivõrd levinud haigusega ja ateroskleroos on ikkagi ütleme, vananemise tunnus ja suures osas väga enamik, mitte öelda kõigil inimestel. Siis tõenäoliselt üks inimene saab insuldi, see on ikka väga suur. Siin ei peagi mingit pärilikkuse juttu olema. Aga noortel, jah, ütleme, me näeme ka neid, kes saavad ju suhteliselt noorelt insuldi, seal 20, 30, 40 aastat. No seal me võime arvestada, et võimalik, et siin mingi pärilik moment kindlasti esineb. Kas siis varane ateroskleroos või mingid muud sellised riskid.